abo barimyi mu ntara ngo zamenyesha ko amafaranga yose yasabwa kugira baronswe umwavu w'ikizungu utangwa n'ishiramwe FOMI bayarishe kuva mu kwezi kw'indwi uno mwaka, mu gihe abarimyi bari biteze ko mw'irima rya mbere ryo mu kwezi kw'icenda bazoba baronkejwe umwavu, ngo bararindira amasera mu nzira nk'uko umwe muri bo avyigana. Twari twarishe mu kwezi kw'indwi, no mu kwezi kw'indwi uba wespera ko hariho umwanya wo kwegeranya amatike itaske mu ntango z'ukw'icenda umwavu ucuza tukarima tuwufise, mugabo urumva ubuyi w'agatasi nturigera ushika, urumva rero ubuyi muri saison A ntibarazana uwo mwavu kandi wabwirizwa kuboneka mu ntango z'ukw'icenda. Ku kubura uko bagira abo barimyi bo mu ntara ya Ngozi ngo baciye baba barateragira ibiterwa ata mwavu bafise, ariko ubu naho bakaba bakeneye umwavu w'ikizungu wo kubagara ivyo biterwa. Uyu munyagihugu yaganiye na RPA amenyesha ko bafise impungenge ko umwimbu uzohava wabana muke kuko igihe c'ibagara kigiye kurengana ata fumbire bashize mu mirima yabo. Turiko turagara ubwa mbere, mugabo nko mu ndwi zitatu dukeneye gufurira vyaba ibirayi vyaba ibigori, ni ukuvuga tutaronse umwavu wo kubagara ure kizoba ari ikibazo gikomeye kuko umwimbu twari twiteze ubasha kutaboneka. Muri kino gihe abo barimyi bo mu ntara ya Ngozi basaba kuronswa ifumbire bishuriye. Kuri ivyo uruganda rwa RPA tukaba tutarashobora kuronka utwara igisata c'uburimyi mu ntara ya Ngozi Emile Kubwimana kugira twumve ico abivugako.